Iti panagtultuloy ti kang runaan at damag, intay dapawan dagiti damdamag probinsya. Dito Rehiyon Cordillera, Kalinga Province Healthcare Provider Network, nakipinirma iti Memorandum of Agreement iti upat a major hospitals, tapno mapapigsa ti healthcare delivery system iti probinsya. Ken iti Tabuk City, ag ti tinulong ti nagduduma lokal a gobyerno tapno malapdan nga umado ti drug offenders iti nasao a syudad. Daytaken daduma payadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Indanon ti Department of Environment and Natural Resources ti serbisyo da iti syudad ti Baguio, babaen ti DENR Express Permitting on Wheels. Sigun iti Regional Director ti ahensya, ti mobile permitting activity da, kat maisaysayang kat binulan ka nagrikrikos iti nagduduma a probinsya iti rehiyon, tapno maiyasideg ti serbisyo da kadagiti umili. Pakairamanan ti serbisyo dati aplikasyon para iti Environmental Compliance Certificates, Certificates of Non-Coverage, Wastewater Discharge Permits, kandad dumapay. Ti sumarunong schedule ti mobile caravan, kat iti Tabuk City, inton Hunyo. Iti Kalinga, nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Kalinga Province Healthcare Provider Network ken upat a major hospitals nga including ti Department of Health kas Apex and Referral Hospitals. Panggap ti katulagan a papigsaan ti healthcare delivery system ti probinsya, babaen ti referral mechanisms ken panangpalawa ti panakagun-od dagiti specialized medical services para kadagiti umili. Kabayatan na, agti tinulong dagiti nagdudumang opisina ti LGU ti Tabuk City, tapno malapdan ti agtultuloy a bilang dagiti drug offenders iti syudad. Iti naisayang kata City Anti-Drug Abuse Council meeting, impadamag ti Parole and Probation Office ngaddan ti 97 a drug offenders iti syudad. Karaman kadagiti nangidjaya kadagiti programa da ket ti Tabuk 4H Club Project Pag-asa, Tupad, Job Start ken GIP ti Peso, AX ken Recovering Persons Who Use Drugs ti CSWDO. Agyamyaman ti Parole and Probation Office iti daytoy a suporta, ken inkaring itultuloy da apasayaaten dagiti programa da at tumulong ken mangkasay iti bilang dagiti drug offenders iti syudad. Kabayatan na, iti Mountain Province, maibalbalakad kadagiti motorista asaan a possible ita ti mabaay sa Bangan Bontoc Road, gapo iti panagregaay dagiti batbato. Maibalbalakad ti panagdalyas at da iti alternatibo a ruta iti Abatan Bauco. Addan iti lugar ti Sabangan MDRRM para iti assessment ken deployment dagiti equipment para iti dagos a clearing operations. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.